Сен өзіңдің кім екеніңді білесің бе? Үй бүлідегі чыр-чатақтар емнеден келіп шығады? Балдарға қанте тура тәрбие беруге болады? Үй бүліні сақтап қалуының жолдарын білесің бе? Ол ұлттық үй-бүлілер жаралса емне қылу керек? Егер де бұл сұраулардың жауабына қызыққан болсаңыз, психологтың кеңесіне құлақ түсіңіз. Әр жұмада сағат 20:30-да психолог Сейіл Қалдыбаева кеңес береді.